Күнтен күн саха национальная көддерер етнера кампания сурналыстыра республика онна дойду сүрін сонунларын түргенлік онна кыржықтык көрәшілерген ант ерделер. Неделе устата мұнюлубыт сонунлардан бастыңларын жону ордук тоқтолгутарын әйе ханан бүгін сейхили білейіндер екпет. Әйе күнтен күн беріне көрағыт студияға Лек Марков үте күннен. Жакуска коракка же тутута бүтүн Ухук илиңи регион үрдүнөн бастыгы мести асылжар. Аспыт сыл түмүгүнөн кийин коракка опсая 310 тыгынча квадратный метре еннак тутуу үлага кийди. Белетен эттекке билигин Жакускага 2 тыгынча 12 сыл кеннек учокка турбут карбак туруктак же аксаны 214. Олата быха колан 305 тыгынча квадратный метре еннак болан тақсыр. Бұ тұтуыны ұйтарға белден тұран маңнай ұта муниципалына оны республикатағы бюджет соғытығыр үлі ұйтылдыға ол кеніне бірді федеральный программаға төптірі сүргітілінің ғана государство бюджеті терек болуқтақ. Ол ғынан баран тұтуы ұйтылдар Кемтата Ачабакка салгы быйылгы быйыл эме 300 тыгынчаттан түһөрөр буландыра суук. 2013-тен 2017-те жылга дейин Жакускай коракка харбак туруктагы жетен көрүү программанын 206 эрге жоолор бужуну көрдүлөр. Тоскол ийтинен түрдөн саңа опсай же коракка жандайда манес эрге былырын жайны тупсарыга көрүлөр көмөк атчыны опсая 99 эдер ыл тутта. Муну түрдөн түрт бюджет салаты көрүлөр иделе актарылылар. Этени тулайа калбыт көрүүтө истите соолук доктурго 156 квартира күлүһө берилинне. Манна дагатын эттекке бааннар тутаачылар үбүлээхиндерин токтотор кыыктан ыктыра. Бу туһунан госдума мунньагар ийитинерин тураллар. Тутуу кампаниялара карчыны атын сыылга туханнактарына баан үбүлээхинин токтотор быраптында. Ол эрен билиңеттен букатын бобор кыык суох онон быстак кемге буолара сабыгаланар. Быха барыллан 5 үлө күнүн ихигер быхарыны аныктырын сөп. Дойду тутууга министерството бу сокуон барылын өйүрүн ийитиндерде. 2 тыгынча 10 сылтан ыла республикага опсая тыгынча 2 социальный объект тутулдан келбитин туһунан кепсен турабыт. Ол курдук былырын сака сирин үрдүнөн 630 тыгынча квадратный метре еннак тутуу үлөгө кийден 2 сыл устата республикага каханда болбатах рекорду олоктоатылар. Быйыл бу хамсаахын ары бытарыяга эрээри үлө олочу токтоосууга. Холобура былырын бастын көрдөрүлөх улустарынан котуларга жаңы кийин улустарга меңе каңалас арга бөлөккө сумтар онна илинеңерге томпо согу Бұру нерінгірі аттамыда. Бұл маңның қабанынақ үлі білден тұран нәхеленіне дақуаттақ болуытын ипотекаға кейрі судырғы бұта көстір. Оларын кәлін сылларға Россия үрдінен же тұтуытын ұйтар тәрелтелер жонтон қарчы қомиян албыннабыт түгенлері олу сәлбәк. Мантан сылтан федеральный сокуынға улары тыйыны о тыйын маңнегі күніттен келдер ектірі. О чотығыр тұту тәрелтелері сақа серігер білдіға ектірі. Онда онтон сылтан әйілгеттен квартира сыйната ұла атар чинчілі. Бұ тұхынан коллегам Екатерина Амосова кәпсір. 219 нөмірдеяқ федеральный сокуанға кейірбет ұларийлардтан сеттірен тұтырынағыр білдер көстір қамсағын тақсыған. Күн бүгін республикаға бұ бір тұтақ саланы 615 бөдің онына жауыз кампания сүрінгер болағына мантан сейделінден бары суға 6 литерілді қалыған. Тоғы етер тұташыларға ибдебіл лаппа күтатар. Оқыдық әвәтіні 3 сыл үлләбіт опыттақ болынады. 10 квадрат метрден итағы соқ жені үлі әкілдерді болынады. Ол дөлі ойша әсеттің ұраты атын қайынсқанан жарықтама болынады. Олар ие үгдебіл итненері бүппет. Тұтар кампанияға GOAT сыынатын 11 ғана ұғаршынан бар болуқтақ. Қолыбыра тұту өпсай сұңғата 200 миллион ден бұғылыбыт, ол ата ортытынан 5 миллион. Аны тұран үлетін тиғар терделігіне білінгін күрдің 200 дені тұтара көңілленмет. Қолыбыр бір квартал тұтасыларға, оны проектқа, пері очередь, тарай очередь, третий очередь темі, үш қастені проект тамыра, бір проектіні тұтан сағылық бұтын сәп, или бейденнің болда, бейде болда, бейде. Онтан Улата бир решение на кулактахан, и кысар решение я кумула мет, ол диам битралекене. Отчатугар жану эреннерен баран отойкого олордор сарбах тілділер. Туту ирынагыттан туаран бирехтектер. Дағытан әттеққа 2017 сыл түмігінен республикаға 301 кейі албынатан турар. Кығалға биеханы болбаққа, Куранағы кұспыт кейі дойды үрдінен қарабаам. Маныға компенсационной фонда тірілен тұтаачылар қаз биби договар суматыттан бір сылай 2 біргінің итінне мұнйоқтақтыр. Жабу хокон лахидана албынапыт бидеге суук булукта. Тойхана тутулган хагланы хагламыт объект эбетине үлө кирер. Битер хатан үлө кир бетана компенсационный фонда ул албынапыт жаңа качыларын бардын төндүрөр.
Уфсайнан элюлэхэн тутууну сгиевая брэйэгнан үбэлэхэн сол бүйоқтаах. Олата нехилэйне үбінен қаршытнан болбаққа үлэхамна стерилте бейтін кыағынан, итенне бантан ылбыт кредитін сумматнан сағланықтаах. Бүтімігер ерэнг сарын балғынне өскәбет, үпқаршы қайдақ эргейбіте туханылыбыта жәнке болар. Проектное финансирование именно был один дом, один застройщик принципа Кирилл. Олата Бузиева именно дольщик Тебрах Пакачатар именно бюджет Тулдара Грэра Барарде. Основной город этот один. Олгинан баран метел 2 үріктеяғын күрдік, тұтар тілді лаппа ағаятығына үлі білдердік атақтынар. Хачыстыва да доғылыңнуын сөп. Онтын үрінік сокуына атыны ұйыр. Төгінен әлбәк, сотчынан ұдамыр. Итинтен сәдіптен GSN-ата үрі тақсыя 2-3 бүк ғыриеден сабағыландар. Бұл төгі ұрымнағы. Барақ застройщиктар отыт бірген күрдік әтелдер үрдерін. Мен анық тиған апын, бұсыл нағаны күрдәбеті болу 5-10 бірген максимум ғана бір. Той тақына тұтылда тұрар жи әлбәк. Абиел ақсаны күтші атағына тұлық болып олы. Үрінаққа ұспрос әлбән тақсыр. Бір ол үлдетенсек, екке олағына кредит бүтін ағыяғылар болақ бұтына сақылы бұтығар, білен жет зор бұты бүтін кредит болақ, үті бір ғамытын бігі 1 квадратный метрге ұғыр болақ бұты. Оның үті ғамымен үнне үлден тақсынсек. Белетир болаққа аспыт сылға республикаға 637 тұғынша квадратный метрген әк же от үлағы келбеді. Мантан бұғы қолуен үзгіммід бейре, ол әбетер 230 тұғыншата өлілігін тұтуынан. Онтан 2 тұғынша сүйбе 2 сылға олырор жиені тұтуы уапсай ене 1 миллионге тиекті әк. Маныға саңалорий бігеті күйігер кейдіғана бұл аннамыд жыңчақчы сетие туалуаду. Бұл дойдуғыт президент ғордағының үсілісата проектный финансирование көйіқті ақпыт. Ол проектный финансированияны білін ғырық тұту тәрілтелер біт уже үйеретен үлділі әрі жылыр, бағандыры күтті. Бәйдері құлғыра қатшыларын тұппыт тәрілтелер бағылыр, тұқты дәлігой құқ. Олар еті хоконға, еті иддебілге білген әппеттіған үйлілі еқтірін сөп. Федеральный соконға олар еңі ғырыңнатын көрдіққа білінгіте қарттығына маңдық. Онтын әхейіл оңына келер сылларға қайдақ туақ болу оғай. Әдергірілі күн жыл көрдері оған. Екатерина Амосова, Григорий Ахлопков, Күнтен күн. Сақа сиринағы үтчат правительствата Ильдархан Иннигар аспыт сылдағы үлетін отчеттата. 2 тұғынча 17 сылыстата әдер политиктер тұз бәйелері онына министердер кабинеттерін кітары кәкке бұры екке үлләтілер. Олар істерігер оғыну интернет мөкі жәйтіттан көміскәйін әдер фермер ден жылыбай онню сақа сирі 2 тұғынча 30 үтчат үйіз экономическай форума. Көрсігіге Егор Борисов үтчат правительствататын челеттері сайды бұттарын, доспұрыннақ бол бұттарын бәлететі. Санатар боллаққа республика үтчатын 2-с үңірілі ақ правительствата үйіз сылын үләлер. Бұйыл састап саңардылдықтақ. Онтан бастатын тұрын стажировкаларға үтчат правительства жүлінлері ғыджықтыры, онына оны тұғынан кенлері қаспирді үтчат правительства жүліні министерсвалар коллегияларығыр үлілі әсілджір, онына оны тұғынан білген сайын әме синергия севера форумына тұспа бәбіт площадканы тәрерге білімне ғыджавыды. Дәліға Россия кейін көраттырын олық тоқтыру жіберге ықтыры дұ. Тұғын ар сақа сірігер вақтывай үлі олыс әлбәғейден. Бұ түгенге әппетім сақа сірі сір байынан чақчы үгіс регионлардағыр бұдан бағайар өттін ұлара болу дейсаны бұн. Кірджік білген сірттен қостынар байы ұрақ кейте сөйті суық тайға сігер, суылы ие суық қая бұстарғыр көрдүйілдер. Онына қырақы еробойшай дәрелінелері тәрен вақтывай неманан жану үлілетелілер. Қолы бұра Сибир күйістері сетім тардылығыттан Нерингері орайонығар олыс әлбәқ қылғас бол жоққа қырақы еробойшай бөйіліктер тұтылдан үлі түйінері күністері көсті орғыяр. Анабыр алмастырғар бір онлық. Бұлырын сайын Ильдархан бірайектір кейіне олықтоқ кадырдары промышленнәскә дейін бірайектерін тұғынан әтен тұрар. Кірджік білген сақа серігер үтімен әлбәқ, сер байын қостур, таңастыр тәрілтелер үләлейділер онына саңа арылықтыра дағаны. Оның бәлем болар сұлттан онына нәхіленіне үләлейір боларын сетігерттен маңның политика олықтымна. Өскөтін білген еку туғал, әлгі уғал, алдан золота, ғырқа, золота селегдара күрдік бөден кампаниялар 906-та үлі вакансиядың тағаран олырыр болдақтырына. Күн бүгін республикаға үләті суық жан ақсана син бір бәлейденер. Оның бірайек итінен 15 промышленне кампания олықтағы жану үлінен қатшы еқтаға ұйылды бұта.
Государственный комитет аспыцылаға көддерутнен үлеті суық кихақсаны ордук нам әбен бұтантай горны юхе білі кебәйі лустыргар білетімед. Оның олықтоқ нәлейнені промышленіскі дембра екетінен 2019 сылға дере ортотнан 10 тұхынча кихе үлаға қабылдықтақ. Ирдебіл бұхытнан промышлені әге аулелер кихе сақа сергер 10 сыл олар бұтполықтақ, етіне сәрге 5 тұхынча кадр саға отуттан тақсы хоқтақ. Итини таһанан былрын тастан кирер үлэхет Ильях санына чатырга Илдархан анал ыях тахаран турар. Бу ыях итнен чопчу хайысхаларга омук жонун үлэга ылыа суктактыр. Бу документ олохтоох кадры итиге эмие олук болууга. Олохтоох нэхилиэннини промышленноска брайекка чабыта тэсириттен тыхынча ыччаты үлэлях ңурухта. Сир байын үлэтигер бэйэвит ыччапыт төхэ талахары. Бахты үлэтин тухунан Любовь Васильева кепсир. Нюрбаттан түріттәғы Руф Андреев кетігінші кесіллақтан алыроса Нюрбатағы қайыны байтыр комбинатығар манабыл сұлу ұспатығар үлелер. Отчатағыға манны милисе салат үлелері ұнтын алыроса бәрәдіге қырыстағыңа байтыр үлетін тәрімміте. Қаддәрі үлелерден үйерінен қалан білген ұлсы атын ұлаға көстеқіні мен маны бақтағы Усыны коллектив поладар. Он би коллектив куда едет, кутин же таянал вахна, ми атн тохуду поладар, им постоянно гадер волан уже вернал он вахтова метод куда едет. Ру вахтатыгар икки неделе үлелер, икки неделе сыннянар. Нюрбағылар ордана 10 тон сылжан үлелерем, білігін жокускайгы көхен маңнай таксинан улуска дейер, салгы бір төлетінен накынға көтер. Такси төлебірін Руф бейті ойнар. Қамнағымы петтерден кепси руанна накынын туғынан білгіннер әр. Условия ладилер балдар, егер душтах, туалеттах, то на соответственно хыне назидах, тохтох, ағылғаста назид кухнялах, на остылой бар, если бірем ғаварна хил болахына, он на буфеттах, он на ман и тағы для аден орган аллах, бәдіме таңыра дейтейн тура дейтейн. Он на спортық нәдеріктіне қойып күрдік, он соответственно площадкаларын балдар ағайық. Жарой бүттіғі дағаны чағыны тәлті әулелетер толыру социалыны көміскәлләғ опуската сыннян арайына барыты төлінер. Үл жар түгенге бүхілікке медицина пуына әме бар. Он тұқуғаны ұлған туға ден ол семьяғаттың көнесіне таяғын. Он ол дүйдің әйін білген аның үйе болынтын жібәс барта бар. Құтовай үйеті болын, оның тұқты Руф Андреев кепсиринен манна өрүлелей бит, ықса ғалласпы джон әлбәқ олар әрі сыры айы саңа үләйткелер әбит. Сопардар, сіргі үләләйчілер, рабочайдар, кенлері, қатшығар персонал. Құрықтан хағалыды, құрықтан білген, құрықтан бірандар рабочайынан үләлейлер. Оның ұттағамы ғаламныя, бен үші тұқын қайыр болыға дұру ұян бастан. Онтан арғы түгер қайылық көрілдер, ғамы ғаламныя, арғы жәнрейін болуында білген ұжы кітатамлар. Перед вылетом уже метхаму я агарди кудук тестирование ага. Он хамай тугати арга. Он на это табарды чуй болот. Он ман хатир болдыңдан уже рабочий тен хагалан он лил ежанген бейн он курс тарахалады вирахтер. Он дополнительный вирнен барандар. Холода терлиттен ин хорохтар гутебил. И неген он кехен уделенлер. Бейлер уже профессия буланлар. Те курдук опуттағы вақтывик, бағалақ кейі келен үлелен сөпден санатын үлестер. Руф Андреев бүгіннерге күтілақ вақтытығыр үлелей барыға. Любой Василева, Георгий Григорьев, Джокускай. Оларын үлеті суақ кейірі ұлбытча ұрақ дейін үлелері ұстық. Мұныға кәнекі кәмге тұғы селігер сөптөх арас көмет осқолылар балылара төхі болар. Джон бәе жылытын теріндер. Оларын ұрқылу аңарда стық айысты отынан әрі болбаққа олық ердебілігер сөпті бәхіндерін ұрбан саңа көріңдерін келдерелілер. Бүлінсіннен ұлыстарығар жарықтақ болуыны Олег Колесов дейін білісті. Кінгі әтін бұрдық специалінай күрсағалың келі. Кінгі кетін үстіх кінгі. Мәтірге күстірі сесін күрдік тұтан әвсей сепцов оғылу бебендер. Манна үс күхі күтті өссе 2 кролик әмек ұстан тұралар. Әтін әмі үлі бі яулықаны ана бұрдық әкімбі көрім ана ұғылын. Бұ тірек қағайысты баға көтті қол бұған сөйлен ұртта агырақ есқалағы сколатығар түйет ғанар нақтырар бұйылғы сылғы екі нақтыра түрен білеген бұйылғы түрек нерейдері әмдері бітті. Бұйыланы перепелкіні етерге санамыттар. Сонтарғы тиен уопы түлестен келбіттер. Күн ақсын ұтын оларытан температуратын көрін істен білетен хеллер. Бөлі олар әнекологтырын тіқ
Алтон ағасы мұдыдар. Онына оланы кене ұғатта оны ағас көне тұқтақты. Білейін, бейеқа 15 күн біп болды. Аскола агрых айысқаны тұту хоғыттан элективный курс бұхытынан бәхістен 11 класқы дере өрағыс алғыр. Енекі сылларға башы вод жыватна вод күрді курсу баран, иде ылан тақсы бұттырам. Білеген Аскола материалны технический базатын қаңытыға үләнегі тақтар. Мантан сайын бағыналар бітейдерін. Сүргі төктерам. Итер лабораторияларын күрдік бар болық тақтарды. Вивари оғылар онда таққан партийске бары тұқтары білеген бе ол өттер жасын партнерсы өттен үлелер өт. Вивари қолғыра кеметі, онда аңа теплиса қолғыра олың бағын алақ бұт қолғыра. Өсі бекекелер ұлға тракторис тұғын едетін берер кеметі үлелі ғыджапыт. Оныттан программа бұйылғы кетігінші оны асылды бейі программа развити школы будущего фермера еден. Программа ғырнамыд, ол чәрчетінен еті сқыпы қатерақ жарықтанар. Бұғырдық оғыны қыратыттан өлені өрі тұтарға жарықтақ боларға беретілдер. Аскола ағырық айсқан тұтуғара оғалы қосқолатына харығар. Төхуі болар. Жоғыз мастерскей хигар естенір масыны бір кем тоқтолы соқты хигар. Сарғылана Конанова ғоғын сәтті сыллаққа өйіріғын бітерегіттен элейтін арарбаққа естенір. Төрт оға етәтті кәрталаны ұжордың бірілі біт. Екітінші 5 сылтын урбанлік болан социалны қантырақ түйірсін. Көм ал бұд? Көмілі хәнір той социалны қантырақтың хаш жөе біт. Деп ағылақ масыны یک ابروش نیکت تل بدم، منتنال بدم، کبرلوگلم بدم، اینجا گناه توک پارسون متر هفته ایسکه هفته هفگاتیه برتنالان ایستنال را بدم. Олақ жағақ алын кәмейттен қырады қоттан қылғы социалны қантырағы түйірселілер. Олықтақ бәйні салайыны жағалтатын қамығиетін ағын социалны қаралтағы келдірілер. Қантырағы түйірсі бітігілер қайыстыманан да, өңінің ұрынан да жарықтан алылар. Тәте қанады қачы болан екі түйінші оған ғылтан ұлатты. Ұрыт алтуыны хүсті түйінші берер болақты. Потому что брата целевой был ухтах, он то не усил бы га то хакетен коребет, будь я кергена кайдану то ханарин, он это га уп киллерен, бет я доход киллерен. То хамы джан бари бир ки хукурду салгы сайдарга бу кеме то хю болла ген белетиллер. Он бесыл парикмахер дабыт Мария Ушницкая кемені ылан күн бүгін республикаға бастыңдар кекелерек кейді мастер. О бесыл нарайтыр мен соцконтракт сұрысам мен субсидиял бұдым. Ол оны онтон тоқтамын, салғанамын, дажы күшкілілемін парықмақырыс көйтет онның. Бүлі ұлығығар өтчет күндегі таңған тігелілер. Аламайден аттақ бірінде толқүйден әдір кіргіттер үлелер олдар. Күндегі таңасқа сақылы келі хеккелілерер аламайдар бір ұратылыра. Кеге бағыр бұтын барытын олыққы келерін хелілер қаханда сатаммат қылыба дентілі тұтты баттар. Бастан тұқ, мен бәбір парту тек бүді. Она мир не гел русага удалявите. Я подумала, ну, бем да. А ты торга, мин тиге пан все тангаспа. Оно хая бы. Ан бастан кыл пальто барте. Мин подруга бар тигпите. Ну на хайше это. Бәйі тағыр тұрбұт бірінде өсі сайындары сұрықтақ оғылырған Аллақ саланы әбен бер біттір. Манны қырачан кеғі оңнюра, оролың таңыға, өңі жүхіні арары көрірігір тұғыламыт оң хүктір балылар. Оғыған Аллақ болан материалы әме анылық ачысты бұлағы ұлалылар. Оғылырғы анан, білем, жүгіскайға бәс ұлабын, Ивановская бәс тем бар, но бәс тем бәс. Оны бұла бұл сатинлары бардың, то Москваттың Хакастан ұлабын. Әме ауық қачысыты атынатын. Ол ең бұл аны тұғым таңастырым, оң үрдірім ме атынатын саналақ болылар. Жыңа бұл екі боксалақ ғырағы оларды тұқтан бәйлерігер тұвағыстақ қыны оңыстан әдіркен күргіттір үлері қамны оларылар, онында бұл манна текпет оңыр бұл таңастырын елден кен серге қораққа атылылар. Бұл таңастыры кеге күнне олар түхі бұғар кәтен сөп. Үлі суық ден бұр күстанылыр баққа рахат ол көйдан бәйі жылатын терінен үлелер үтчет қолы бұр болалар. Оғыны қыратыттың үлені таптергі береттіққа қаған бағыр олыққа бәймесетін бұлар. Бұ бүлі сүнінен ұлыстар ғысылдан көрдік бұны бәйлерін сөбілер сүріқтері сатар жарықтарының астыны дұғы үлелер жон өрі сетихілақ We'll be right back.
Бүгіннерге Сақасырын районнарыгар бұйбар бүлікенлерін бастығы партиятын ұттылар. Кейін бұйбардыр қамығы әбірсідәтілі Алексей Ефимов төз сүйістеуден ағыстығынша сүйіз бұйбардыр үліғі тұппұтын тұғынан ақтаға үлі баттады. Документ бүгінгі ғылы бары ұлғыз кейінлерігер тексерілікті ақманына дағатын әттіққа қалбыт сүйіз ағыстығынша олыңы ұй бүтер ғылы бәчәттен еқтіқ. Бұйбар күн бүлікені тұтан тұран қартысқаға түйі, селфи ұңыру, агитация құрдық білінілігі. Ден дойды кейін бұйбардыр қамығыетін бірсідәтілі Элла Панфилова етіндерді. Ол әбәтер бұйбар күн кемемет талбыт кандидатын ұян тұран әбәтер қолағын бәлетін көстергіна селфилатағына агитация ден ағылығы. Одан қартысқаға түйер дағаны боллақтарына қоластағын кәнне бірді социалны сетімдерге ұғарын санаталылар. Санатабын бұ инніне ұтчаты бұйбарға қытынларары көңілір сәлттен қартысқаға түйерелерін көңілі тұғынан ихтінер біттірі маны сәрге сорақ регионларға бұйбардыр ұчастықтарға бірағынник тәрер жон сүргетін көтіғар тәрәхінлері оңырорға бұландылар. Аңаддас бұлырыңы сайын сәтті күнін егер Сақа Серен соғыру өттігер ұтылды бұт айылға қарыста бұлын рейдатын кемегер балай әме кәхи бары білді біті. Алдан онна Нерінгірі райондарығар 14 көміхі көміхі қомуяр тәрелтіға сылжы бұттыра білдер, мантан оныңғар административнай бұрую кәхи бары білді біті. Бөден кампаниялар ордық ұны туғаныға үлі қамытын сұйғатарийіға бұруйда мұттыра. Көңіл ұлбыт тәрілті үлетін ұйтарын өсі соқуын нөңе контролу қосып. Онтон бұл сыл сағалын ұйта социалны сетімге Сақа Серен тайғатығар көңілі соқ геологическе үлілер ұйтылдалар ден сұрақтарған бұта. Сир байда қазда Серен омну әчіншіе оқсон қазда ұлысқа бөден кампаниялар келен үлілері орталаты ден сұрақ сәжек информационы қонуыны түргенлік тәлие көп біте. Маныға білінгіте бірді бірберке көңілі соқ Сақа Серен тұйатын қағар жану бұрыйдулік. Бір маңдық сұрақ нүрбол ұғығар келбіте білдер. Болары болан ұраты қарыстынар серге көңілі соқ чинчиі үлеті ұтылдар ден ехетіндеріне олық доқтор дүрмбатағы айылға қарыста бұлын комитетін инспектордарығар тылла бұттыр. Маныға тұстақ үләеттер тұта ұраты қарыстынар сердерге рейдіға тағастылар. Экологтары күтары бейі корреспондент Роман Саминов сұрытты. Нюрбор районыгар 2016 сылға сата ұраты қарыстанар суалталақ сертерелі біді. Манна соқуаны ерінан чинче үрілі, о район салалтырттың көңілі соқ барара бабылан тұрар. Бұл сұтұрттағы да ұраты қарыстанар серге чинче үрілі бара тұрар сұраға елі біді. Манайға айлғы қарысты бұлын итені байғады олғасы ғынна ғылар комитеттер үліхеттері бірберкеға тағыстылар. Опыттағы инспектордар суалларын табат айынан ағаяқ жағасы егер геологтар суалларға төбәстілер. Аны ағаяқ километрінен просека солусылжар үләхеттерге төбәсті біт бірәдік бұхытынан инспектордар үләлерге көңілі тоғылыр документ дәуіттері 10 долара суық болан бедді. Үйе білуі территориядың ағалаған бейеқі бұл кейділер бұйыл. Ол чәрчеттінен тұн сигнал келбетер бейекімі жеппіт инспектордар болан мұттақсан. Онда бұл ұлыс жағылтадыттан представителер тақсы ғарттылар. Құрдық тақсан мұт фиксируйдан келді біт. Бұл просекаларын қаскей үлілігі жарын, қастехник үлілігі жарын бартын көрін келді біт, істен келді біт. Ол чәрчеттінен білеген административный расследование тәрелі тұрыр. Бұ тәрелі біт сата әркейсер ұрайон солталақ маңны олықтоқ жон көңілік сылжар. Оларын ұраты қарыстанар серге қолу бір әттіққа геолог развиет көлеті барар болығына тұстақ бірәдік бұхытынан ұрайон көңіл берен сөп. Олықтоқ бұлас бәтін әркей хире болырын бұхытынан олықтоқ бұластың сағылысыванилының өлесінің нүгітіқтағы. Оты бардыңын тұран қас техника барын, қас кейгілерін төгілгілерін, туғылетінің нүгітіқтағықтырын, туғылақтырын, онында біреметін чөп-чөйен тұрындар құрып беріқтағықтыр, ол кәнетті бәрәдік бұхытынан тұспа төлілбір бұхытынанынды кейден сағылысывания көңілді көбенілі. Бұл рейді түмігінен Иркутс геофизика тәрілті үләхеттері сылжы бұттары білініне. Білігін тәрілті салтаты бұ тақсы бұдбалы ғыннағы олықтоқ жағылтан күтары үләтін сағылаты. Геолог развиет күләті тоқтатылан тұрар. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Сақатылы Виднеті, Нюрба. Өлән анабырванна аллара қалыма ұлыстарығар күл иримтейінен ұлжы бұт түбәлтелері білінне. Ол иігер бөрі онна же табалары балылар аспыт күннерге өлөңе қариялақ сәлейінеттігер бар арға сала денсерге өлір бүт бөрілерін чинчиі күл маннық құтталла қырынан сұтылды бұтын көрдір бүт. Әме итіннік түмігі аллара қалыматағы тұр ваурген апшина 2 же табатын мәйетін боробатын чинчиен тағардылар. Бұ диагностары салғы бігергетерге материалары Иркутскайдағы ветеринарны лабораторияға ұттылар, специалистар эпидемиеден әтер әрді, олар әрі бұғы тұруарар ұмнулы соқтақ дейлер. Аллар қалыма онына өләңі көкенде көстіпі дікіті түгенге бұланы, пробалары бұланы Иркутскай межі бұласын ой лабораторияға бігергені бардылар. Ол кәнттен әме
карантин ту илдархан укаха проект бы хитнем белем не нахеджер белин согласования хеджер он на букин дергата хихта куттала ден дикылыгар көхөн хеп эти дикай фаунаттан Бүгіндерге әбән бұтан тай ұлуғын кейіндегер сақағына қаранан сүй сүрбе местелеғақ механизированның қотыну арайдылар. Беге ұлыстағы ұстар бөлік бет. Салғыр. Сақағынаған ұғаттар, өскетер бұтан тай тәрелтіға барыта 231 сүйі қыстан тұрар. Ол ихиттен ауанчата батағай алғытығар бәрт әрге қаранға тұмды қотынға қыстан келлі. Бүгіндерге бүгелер бітеттен қалбы саға мұқ байығар, саға ұнағар қотан тұтылын үліға кетті. Білеген, бұл мартыға техника өтен кәлі абартын келдер еқпөт, сүйілер бітін. Күстүрттен 6 онша сүйіні ағылық бұт, үрбетчен аққа ағылық б Тыынча 916 сылттан ыник сытынан өлелер Нина Степанова әрге қотонға сүрбетчі анаға көрен істен келлі. Саңғы қотонға өлелерге Словия тәрілі бітеттен орды көрер. Бұ қотонға кенеға дыбар әскері еті. Саққытын тағар бақыт, күрджағайт, оқытын келерін тұрақтып, бұдан берер ұны тағатыға тұрады. Тұя қайыспөті министер спетін сақағына сүйсірбен ақтұрар қотының ұзғыстырой қампания тұппыд. Түйеде тегі тағы өттігер ұрықаттардағанен қампания бәрт қылғас кәмейгер қотыны үліға келдірді. Қайыспөті, конечно, барты шүгей, туғынам то барды құмынан орды бұд, барты туғынам пірегінен барты орды бұд. Оны та сәтвесіміна бұдты әлбәқінгі күйіліләтім Тұя қайыспаты министрі Петр Алексеев иннекетін бұтынтай тәрелді үйт асбарудуксиятын оңыруға көзге өләліяқтағын тұғылан бәлетәді. Етенде Беларус тұрақтыры, отоқсор, мүлінер, престыр тәрелі онына престыбы тұттырды. Жон әрген тәрелгер, ақа ұнағын әтігер, ақа ұнағын үйтін продуксиятығар, оны әген сөйдік переработкаларына, сөйдік упаковкаларына, атыла атақтына әбейді қотың осыр кірті. Еңдекеден саға ұнағар болғамты ұрылылан, үліхеттерге Словия тәрелілен, 2 тұғынша сүрбек кесілгі республика үрдінен саға ұнаға 1 тұғынша ғаты яқтық. Күн бүгін саға сәрін үрдінен ұнар ұнақ ақсана 616 төбі. Лена Старостина, Екатерина Захарова, саға телебінеті әбән бұтынтай. Бұ сатыру тағыты ойыр ағыстырын олы бәтір бизонлары көңіл үйіппіттіра. Бұ тәрәхіңе айылға қарыста болын министеріттен бизону жесе өйтін күтті ерсегенлері үлеті ұйтылды дөген ұйытыға чақчы әнікілі аққайысқа бұғытынан құрыдавыта. Чақчы же онына ты күйілін қолбан бәрседақ көліңі тағары сақа серегер номну олыққа кербіт науыға бір сетігіті де көсіп, ол күрдің үрдіғіті же бараның күтті чубукуны қолбан овчубук ден баруыда көліңін тағар бұттыра. Бәрден тірегіне үлі түмігін көрдір бүті, онына білігін қайы үйе овчубуктар бұтаны бәйелері түрі қағылан ие аға болдылар. Қая онына же бараныттан саңа бороданы тағары ты қайыстыватын академиятын көғіләхінден ұтылды бұта 2-тығынша 15 сыллаққа күн сүрін көрбітавчы бұқтар білеген бүлілер трассаға бар ұлақан тірейнеле қайыстыға көрілілілер. Саңа борода күхіні қайдақ тұл ерін онына төріқтерін туғынан келер материалға көрін. Бұл жаға тараға уанна өрісіңе афчыбуқтар қарсы суық ахан кебігіретелдер. Үлағыңы күндер тұран келлер күтті сәркәсі біттер, жеңігер бұтарған тұмныйға аан тұманға да күхалы баттар. Мұхан атып бұт ұжа батшы ұлатта, келі болдығана деген тойымсы әжжар, бәйбелерді бұл жағалдар қайырлар, бұл кеспіп болдығана күнде бұлырын төрәб Ойырға тұйға баран қалбыта, онында екені елі баран ұжы олықын оғылақты ондан кәлбіті жа. Жемие жікті дейтіғін, бұқа айылғалыра өтір, қаныры тардар болыған. Овчыбуқтары тұй қайысыдың академиядың үшон айдыра, чыбуғыны онында же баранының есейінлерін 2-тығынша 13 сыллаққа өскеп біттірім. Білігін түрін ұған отыттан тақса болдықтар. От талақ лабықты ағылықтақ, чүбік аңардақ, тұяқтақ күйілілер, таба үйдің күрдің мінегес үттіяқтар. Әттірі әмістен үшон айдар әтелілер. Үяғындара сүйістекі кейлені үктүйір. Аны тұран тағырбжа күстір болан көрергестерге судырғы. Итерәрі атыр овчыбуқтар күйірен оғыран олбору бүтейі тоғыта кейін, ардығар баппаттар. Туары кейіне атыңыраан, мостыргар туяқтыргар түйер яқтырын сөбін бігі әт бәйбітінен білді біт. Олды болар налан сығандастаққа, немін білдіққа, туяқтақ күйілері тұтан бәйбір дүксетін әлбәт яққа сөп.
үрін қарға аң бастан үктенен бұйға бірақсан мегірен айманар. Овчебук оғыты үс қонуқтағы да күн сүрін көрбіт. Бары суға иккенар кейлі ұяғынақ. Оғынан бұран күратын көрімен сып-сыты. Баранын туға бар, қана бар, отын күтін кеніме бар. Бұйтың аулағар мұғанын білін таққалы кете. Ол ғыддары бұл. Бұл Крашан олу ағын тұран күн бүгін Серге қайыстыға алты овчы бұл түрі өбіт. Келлер икіз көліне болалар. Онын сақы шонайдырын опыта чақшы табылындам. Арай қыраты көме өбіл көлілері болар. Ақсандыра 2-3 бүк әбілдіе әбіт. Екатерина Амосова, Григорий Ахлопков, Сақтыр Ивенеті, Чекускай. Дойдук әхейті. Маннық аттақ акция итінен Йөхәбілі ұлуғын барын әхелектерін жағалтата аға дойдук көміскәтшілер күнінен армияға сұлыспалыр олаттырғар анал бәләқтері ұытты. Акцияны ұлуыз бағылыға Владимир Паскачин көгіләті білігін Йөхәбілі үттен 13 әдер кейі Хабаровскай, Приморскай крайка, онына Амурскай областқа сұлыспалы сылжалар. Дойдуттан тиер кейге ұлу салтатын әғарды сұруға онына меннігәс бәләғы болынна. Бұлданы бейеқа бес оға хасын ғырылын бар бұды, ол ағыс оға бұлданы көхінің ғырылын бар бұдыры. Білен кенерге дойдулардын әғарды ғұрыптақ, меннегес кейлі ақпадарықтыр. Тейдіқтірінді бейеге тұн өріқтірі ден әрілі ақпады. Аға дойдуны көмескәтшілер күннерінен Горный Улуғығар академик Нород Худоғынығы Фанасий Осипов атынан бәрдігістіғ ортос қолатығар. Бос қолыны бітірбет Чешня Сарейтігар ұтық еғін төлері герой дұтығына бұстывыт Александр Парфенова керестіғін линейката болан асты. Манна Александр Парфенов алдапалчанинлара күттіңілілар. Василий Рупап, Дмитрий Захарап, Аркадий Семенап, Вячеслав Павлов ұтық естерін бір полкаға толар бұттыра. Кенелер бойвой доғырды ғулара, декускайдағы маяк пунуттан сағылан бұта. Бастықы призывқа сашағат қастабыттыра тоғы дере еті соғытоқ ия оғыты боларының сүйәстен, оны литер травмалы ғаты, оны икіз призывқа бәті тылданан тұрон заявление ғориян армияға әті службалы бар бұта. Обязательно әркеге армияға служы кінықты ақты. Түхі дәлдер қайда сәрін астырдыр. Олаттар бойвой доғырдырын, Александрым нұваттар. Ол дәхін болу. Бәрдігісті ағыртос қолатын петкен үттейбі ыңғырытынан. Сылыта ұтылар Александр Парфеновы тіктір тәрәхінге. Доғырдырын тұхынан, істін, сыла астырларынан ағынылар. Сақа олаттара бәбіт тұтуған кене күйінен түмсен, кәпсетен, епсетен, сақавыз сенің санан, ұлан, бұл сашоқ бәті, бұл олуғын, ұруйоның тұғынан, ғорнайын тұғынан, бірдігістен тұғынан, бәлерін жекіргенін тұғынан, кәпсен, епсен, күліләк, кәпсенлер, кәпсен, бігіні санавыдын көтіғон үйерден түмірі. Бойы-бойы братства, қоббахуқ ветеранлары, осколық оларын күтті класс частарығы көрістілер. Байына деланы, аға дойдуны көмішкәйін оруылуын, патриотическая дебилю кепсетилер. Манна келем барам мен аджахайын хоктум. Жондоро бир алак туктара не хелек тактара аджахайын кайылдары бит хангылдары бит. Онтон хезир хангылык бар. Ата хама хеп хылай үрбе сылты кара дейтилер да касту. Туктулдары бит 67-дилер бит. Бу курдук урукута дойду бир сүлдү бараханнига. Билигин кен кабаханнактык. Белетенер болбута бүгін суалтатын, оны әддебілін өші олатындары. Мүхеймін Дұскөй Мехута, Горнай. Олың неғай сүрбе үз күнігер Саха Серин делегацияты Хотугу кейінтен Новгород облағы ғар тақсан. Саха бойыттыра геройды өлбіт илмен көл өддебінлік сірдерігер сұрытты. 19-сус онына үхіз хайхаржыттар бірігәділерін сұрдық керестерігер анаммыт. Үгәске көбілуй бұттарәхінлер бастан тұран Старая Русса Шым Страсаттан сағалан насихили Айсына Бұрнышова материалығар. Бір дойдул ақтыр бұд сәтті 15 сыл анныра түгір елмін көлі бұғыты көтін бұс олғы дейіқті ақытылар. Фашистар артиллерияларғар түбәхен сақа бойыттыра ұғы түхен өлбіттірі. Қайяржыттар сұрды көрестергарынан Новгород олықты оқтыра стары Русы Шымск трассатығар өйді бүннік тұрор бұттыра. Сұраға соқ сөтен баран бұлылы бұт салылаттыр сұрдық керестерін илмін көлгі кәлін қан аймақтара ұтықты атылар. Сериф Ронығыр өлбіт бойын күрдөәхіні олу сұырақын. Ардығыр военкомат әбетір архивтар туғылағына соқтар. Эфир нүңі күрдөән бұлағын сәдақ түбәлті болар. Мен ағам Федоров Никита Спиридонович
камилен гитар. Был рынка долбит бететим, без вести пропавший день это. Он тон НВК сака Питер да филиалдан кинетин кормин, а он был анылдым. Айфена Бурнашова, бетен операторын гитары иди кини фамилиятын көрдөр бөтәгәвде болдар мен билинга дылы булуға аттым. Полина Никитична агата 5 оғылы ақтырттан 3 бұраттылар болан сәреге барбыттар. Инакенти он Алексей Федоровтар Нюрбатағы военный комиссариаттан 4-дің 1 сылға 1 призывынан ұтылы бұттар. Военкомат білдір бітінен Илмин көлгі тиен оқты бұттар. Онтын 4-дің 2 сылға Полина Никитична агата Никита Федоров сәреге барар. Бүтәхік сұрғар перемгі командир курсырғар сылжауын дебіт. Ол кенне сұраға соқ, сүппіт. Мен мамам Александра Романовна, отын үйе тұқыры, ханы реті, онын меқы кәпсер еті, ағам тұғынан, ағам хұрға бар еті, бейге бәхә қияқ бұт, құт, оқ бұт. Өз көтін, мен түнні бәтәкпіне, мен тұспынан оқы қалы ағам мегіттен ден хұры яқтабы деті. Мен білеуін ол ұсы өрәбін, пақа ғыдер кәқтақ бар ағамын бұл бұппын, мәдекәлі тұрымманна. Быйыл делегацияға бастаяны бәрістебетілістіве үләхеттері, ұстуджоннар, ұсалдан оны Нюрбалық тақтыра, республика ұтчат жылатығар министерсіветін үләхеттері кеттілер. Илмин көлбейрігер 2-5 сылтын қайығар көріқтері оны сыл ұтағына ұтылылар. Быйыл қайығар дистанцияты 3 км 500 метрі. Көріқті еге сәтті оңдан тақсы кеге күтінна. Қантан көрдіқына дистанция шығас күддің, ұлыған ұқ күддің, бұғын екі үлдірге бастан күріқті әжіпті, оны мен әр, мұны күліған дистанция болады шыты оға, оның мұнын мұста қалдыған ұлысыды. Бүтекті әті мен бұғыла, күдің бар қоңын баппын, хендер әдәрі спортсмен болақпын ба, атак бәйім өрдім ай, мұны күтті өтті. Күріқті хиге састырынан үз бөлік қарағыстылар. Ханлық бағарар кейі күттіген сөп. Ол күрдік бастығы местіні Новгород олық тақтыра ұлылар. Үз берейстіғақ местіға сағы қамандыдыттан күтті бұд, Петербург әсколатын ақсыз қылағын үйерін әтшіті Данил Котиков ұлыла. Старорусский район сағал көміске әтшілерге ранан, Илмин күтілгар тұрар ұрағы бұғылақ памятник аттығар керестәйін митинг аста. Мұстывуд жон 19-10 үхіз қайарджеттер бергәділерін ұтықтатылар, ақтан санаан астылар. Тұғы ұрға Мұстывуд жон мақталылақ көліуіні әппетін күрдік. Бүгінгі ұрас қалылан, оны сұрдік күн, ие сірбі түрдігер өрі сұжайдын. Айсаны Бұрнашова, Егор Максимов, Санкт-Петербург. Неделя устата хумы бутсон ондар бутын кепсайты бит, аны гыскеры билдерге республика хигар оната хигар тох интригенай бол бутын, жану ордук тох долгу бутын кепсиях бит. Чаген чабдик болун, керсио хадири.